Mae'r fideo yma'n mynd i ddangos sut mae posib trosi ffeiliau Microsoft fel Word, Excel a PowerPoint i mewn i fersiwn Google ohonyn nhw, sef Docs, Sheets a Slides. Lle ar hyn o bryd, os ydym ni'n mynd fewn i New, a wedyn dewis File Upload, ac yn dewis docfen yn fan hyn o'r enw, dwi'n gwybod os ni'n dewis rhywun yna. Fel ydych chi'n gweld, mae'n .docx, felly mae hwnna'n Word. Open, a beth sy'n digwydd, mae o'n cael ei uwchlwytho, ond ydych chi'n gweld fel y W yma, mae hwnna'n golygu bod o dal mewn fformat Word. Er mwyn hwyluso pethau blant, fyswn ni'n argymell newid pob un peth ydych chi'n uwchlwytho os yn bosib i fewn i fersiwn Google. Felly os ydw i rwan yn gwneud yr un fath, ond yn mynd i'r cog fan hyn a dewis Settings, ac yn clicio ar Convert Uploaded Files to Google Docs Editor Format, pwyso Done. Os ydyn ni'n gwneud yr un fath rwan, ac yn mynd i File Upload, a dewis yr un docfen, a pwyso Open, be fydd yn digwydd tro yma, fydd o'n cael ei uwchlwytho, ond yn hytrach na ei fod o'n .x, .docx, mae o rwan yn fersiwn Google Docs ohono fo. Reit, felly, yn gwneud yr un fath rwan hefo Excel, felly mae hwnna'n fersiwn Excel, felly dwi'n meddwl bod yna X yn ymddangos os oes efo'n fersiwn Microsoft, ond os pwyso hwnna rwan, fydd o'n wneud o'n automatic a mi fydd o'n creu fersiwn Google Sheets ohono fo. Os oes gennych chi ddogfen sydd wedi cael ei uwchlwytho'n barod fel fersiwn o Microsoft, sef Word, mae posib newid nhw yn Google yn hwyrach ymlaen felly. Felly dyma ni fersiwn fan hyn o'r llythyr Word, os dwi yn clicio hwnna i agor o, a wedyn mynd i Open with Google Docs ar y top yn fan hyn. Cymryd chydig amser. Ond ar ôl o agor, fel y gwelwch, mae dal yn .docx, felly Microsoft Word format. Y ffordd dyn ni'n newid hynny ydy dyn ni'n mynd i File a Save as Google Docs. Felly be mae'n neud ydy mae'n creu fersiwn arall ohono fo, ac wedyn yn ei arbed o'n yr un lle a'r un gwreiddiol. Felly os ni'n mynd allan o hwn wan, a hwn, ac yn mynd yn ôl i Google Drive yn fan hyn. Be fedra i weld yn fan hyn wan ydy bod o wedi creu fersiwn Google Drive ohono fo, yn ogystal â cadw'r fersiwn Word. Mae fyny chi wedyn, os ydych chi eisiau dileu y fersiwn Word, chi eisiau clicio ar y dde a bwyso Remove yn fan'na. A dyna ni.